Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratul mukarramin wal muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, para pinisepuh, para seppo sè hadir neng sa'at samangkèn ka'dinto dalam rangka haul, jhughân jajaran kepemerintahan, kepala dhisa, bân sadhâjâ staf-staffa, sohibul bait, sohibul manzil, sohibul hajah, bân sadhâjâ panitia penyelenggara haul, jhughân sè hadir neng sa'at samangkèn ka'dinto, malar moghâ bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ salalu bâdâ è dâlem lindungan, hidayah, ma'unah, pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. È dâlem sa'at samangkèn ka'dinto, tadâ' dhâbu-dhâbu, tadâ' kapèkkèran, tadâ' nek-onek sè saè èsampayaghi, melainkan bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto asokkor, apojhi sokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma Allah Subhanahu wa Ta'ala neng sa'at samangkèn ka'dinto ampon nakdirraghi kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa along-polong, bisa aghi-lèngghi è dâlem acara haul. Haul para wali, haul para ulama. Insyaallah acara ka'dinto bân kennengngan ka'dinto èdhâddhiyâghi kennengngan sè barokah. Amin, Allahumma amin. Jhughânan bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto samangkèn kodhu asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa along-polong è dâlem acara èngghi ka'dinto berbau ibadah, taqarrub ilallah, ghi' cekka' è dâlem atè bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ iman wal Islam, nèka merupakan nikmat sè sanget rajâ sè èparèngaghi dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Malar moghâ iman kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto cekka'a sampè' dhâggi' titik darah penghabisan, èngghi ka'dinto ketika kaulâ bân sampèyan sadhâjâ paghi' èpanggil Allah Subhanahu wa Ta'ala alias sèdhâ kalabân membawa Islam bân iman. Amin, Allahumma amin. Napa polè, hadirin, dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhâggi' neng akhir-akhir zaman ka'dinto, hadirin, dhâbuna Kanjeng Nabi, termasuk samangkèn nèka pon memasuki akhir zaman, bânnya' dhâ-tandhâ akhir zaman, nèka bâdâ dhâbu, èngghi ka'dinto Kanjeng Nabi adhâbu, palèng bhâghus, ommat ka'dinto dhâggi' neng akhir zaman nèka mabânnya' asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, neng akhir zaman nèka, hadirin, ghulâ bân sampèyan jhâ' sampè' loppa nèka sè anyama asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pabânnya' maca alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Karna napa, hadirin? Neng akhir zaman ka'dinto, hadirin, bânnya' kamajuan-kamajuan. Baik kamajuan teknologi, kamajuan akal pikiran, kamajuan kecerdasan-kecerdasan, saèngghâ ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, bilâ ta' enga' dâ' Allah, ta' mator sakalangkong dâ' Allah, ta' asokkor dâ' Allah, maka orèng nèka bhâkal èberri'na sabhâligghâ. Sè asalla èberri' nè'mat sè bânnya', bisa jhughân nè'mat ghellâ' èpatadâ' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah. Samangkèn panjhennengngan sadhâjâ pon bisa merasakan beberapa nikmat, baik dalam keadaan nèka jhâu bân zaman lambâ'. Mon zaman lambâ' nagina dhârât, mangkèn 5 mennit jarak jauh bisa dâpa', hadirin. Nèka perkembangan-perkembangan. Lah nèka, mon sampè' ta' enga' dâ' Allah, èpanyaman sareng Allah pas ghulâ bân sampèyan ta' asokkor, nèka dhâggi' bisa èpabâli kalambâ' polè atau dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah. Pokok zaman mangkèn nèka, hadirin, apapun keadaannya, ghulâ bân sampèyan nèka torè mabânnya' asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk acara mangkèn nèka, hadirin. Acara haul, acara memperingati, napa polè nèka bâdâ bukti sejarah. Peninggalan-peninggalan bhuju', bhuju' ka'dinto adalah orèng saleh atau salihah. Nèka ghulâ bân sampèyan ghi' bisa melaksanakan, bisa memperingati. Lah nèka termasuk ajaran-ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Iyâ, holi. Terros èbâcai Yasin, tahlil. Nèka ajaran-ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sabhâligghâ, hadirin, mon pas ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ta' andi' pedoman Ahlus Sunnah wal Jamaah, enga' nèka nè èangghep tadâ' ponapana, hadirin. Tadâ' hol, ta' enga' kamolotan, biyasana nèka golongan-golongan orèng sè bânnè Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tanpa disebutkan, mangkèn nèka bânnya', hadirin. Alhamdulillah, neng masyarakat ka'dinto ghi' bisa memperingati hal-hal seperti ka'dinto, berarti kita mengikuti jejak langkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, malar moghâ kaulâ bân sampèyan sadhâjâ ollè syafa'atta. Amin, Allahumma amin. Sè nomer dua, Shalawat beserta salam moghâ èatorraghina dâ' junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalabân arepan malar moghâ bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto paghi' ollèya syafa'at, ollèya pertolongan dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalam artian ollè idinna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saèngghâ sè asalla ta' salamet bisa salamet, manabi salamet neng akhèrat ka'dinto, otomatis di-budina ka'dinto maso' dâ' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. È dâlem kasempatan samangkèn ka'dinto, hadirin, karena acaran ka'dinto adalah haul, kaulâ sedikit acarèta tentang hikmah-hikmah haul. Dhâddhi, ma'lè kaulâ bân sampèyan onèng, oh, arèya hikmana. Atau dhâggi' kaulâ mon ta' kaloppaè, hadirin, bi' kaulâ insyaallah bhâkal ècarètana apa sè èkoca' pakholwatan nèka. Nah, nèka ma'lè orèng ta' penasaran, oh, pakholwatan dâ' iyâ. Nah, insyaallah dhâggi' sakonè' bânnya' kaulâ akan menyampaikan bilâ bâdâ bâkto, malar moghâ manfaat sareng barokah. Amin, Allahumma amin. Pertama, hadirin, hikmana hol. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan nèka jhâ' sampè' ta' ngaholè. Terutama dâ' para wali, dâ' para ulama, Lebbi-lebbi dâ' rèng towa duwâ' kaulâ bân sampèyan, dâ' bângatowa kaulâ bân sampèyan sadhâjâ nèka jhâ' sampè' ta' ngaholi, jhâ' sampè' ta' ngèrèm Fatihah, jhâ' sampè' ta' maca'aghi Yasin, jhâ' sampè' ta' atahlil, ta' ngèrèm Fatihah dâ' bângatowa kaulâ bân sampèyan sadhâjâ. Nèka bahaya, hadirin. Oke, sebelum kaulâ alanjut, karena neng saat samangkèn nèka bâdâ sala sèttong nyai Sidogiri, nyai seppo bân bânnya' sè dhâbu ka'dinto termasuk waliullah. Beliau terkenal kalabân sedekah. Cè' lambâ'eng. La ta' kèr-mèkkèr, sè pentèng asadekah. Luar biasa sedekahna. Bahkan detik-detik akhirnya teppa' asadekah. Nyoro santrèna asadekah, sedekah, sèdhâ teppa' ghellâ' ari'-bherri' sedekah nèka. Mangkèn nèka insyaallah ghi' èlaksana'aghi solat jenazah neng saat samangkèn ka'dinto. Ngèrèm Fatihah, malar moghâ kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ollè barokahna. Amin. Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kaulâ malemma sempat mèkkèr, kan wafat nèka sekitar marè maghrib atau isya. Aduh, dâ' remma jâ bong kaulâ arè bâdâ onjhângan. Sè ngonjhâng bân sè èholi nèka para auliya jhughân, bhuju', bân kennengngan ka'dinto serrèng èlèbâdhi sareng Kèyaè Hasan Baisuni, sareng Kèyaè Ontap. Kaulâ cè' yakinna napa-napa lalampah beliau-beliau nèka sangat barokah. Kaulâ dhibi' tahaddus bin ni'mah, hadirin, bâkto lambâ' abah ka'dinto nyarè kennengngan masjid. Dhâddhi, nyarè man-ka'dimman, tanpa disebutkan kennengnganna. Akhirnya, singkat cerita, Kè Ontap ka'dinto ketika lèbât è Laong Compo', daerah Belantas, ca'èpon atolè ka dâjâ. Dhâbuna Bâ Ontap nèka atolè ka dâjâ, ghi' sabâ, kennengngan kaulâ sè ghi' sabâ masjid. Dhâbuna Bâ Ontap, "Arèya kennengngan salpa untuk masjid." Dan nèka mon para wali, hadirin, adhâbu seolah-olah ta' maso' akal, kèng pan kemudian harina dhâddhi ongghu. Dhâddhi masjid, sampè' èkaperna'è orèng, orèng ngajhi, dan lain sebagainya. Nèka petunjuk para wali. Makana kaulâ kèr-pèkkèran malemma. Arè mon pas entar kabbhi, Ummi bân Alè' la mangkat. Mon pas entar kabbhi, aduh, dâ' remma jâ bong kaulâ nèser acara ka'dinto. Dhâddhi kaulâ la bismillah, padâ demi kebaikan. Dhâddhi kaulâ demi acara ka'dinto kaulâ mangkat sè budiyân, dâ' nèka. Ma'lè acara ka'dinto padâ saè, alhamdulillah. Hadirin, kembali dâ' pembahasan. È dâlem kitab I'anatut Thalibin èjellassaghi, kaulâ kaloppaè halamanna. Orèng ahli kubur nèka, hadirin, è dâlem kitab I'anatut Thalibin nèka bânnè carèta, carèta dâ' kitab nèka dâri kitab Mu'tabarah nèka. È dâlem kitab I'anatut Thalibin ka'dinto èjellassaghi bahwasanya orèng penduduk ahli kobhur nèka, orèng sè ampon la wafat nèka, hadirin, nèka ngemmès, hadirin. Ngemmès. Lakona bân arèna ka'dissa' ngemmès. Nèka ècarèta'aghi dâlem kitab nèka bâdâ sebuah cerita, bâdâ sebuah ulama nèka amèmpè. È dâlem mèmpè ghellâ' ka'dissa', hadirin, nèngalè sebuah kobhurân, nèngalè kobhurân sè bânnya', la, è dâlem, è neng kobhurân ka'dinto bânnya' ahli kobhur nèka, hadirin, lè-mèlè bhârâng. Enga' kèng mèlè bâto atau napa dâ' nèka. Ngemmès kabbhi, hadirin. Ngemmès kabbhi, è dâlem mèmpè nèka, mèmpèna sebuah ulama. Nèka è dâlem kitab èjellassaghi. Pas bâdâ sèttong orèng ka'dinto, hadirin, nang-tennang. Sè laènna nèka ngemmès, mèlè sejenis bâto, mèlè nyarè-nyarè è sèttong kobhurrâ nèka, bâdâ sèttong nèka nang-tennang. Ta' mèlè bâto ghellâ'. Akhèrra è dâlem mèmpè ghellâ' ètanya'aghi, hadirin. È dâlem mèmpè ghellâ' ètanya'aghi, "Ya ahli kubur, anapa sampèyan sadhâjâ nèka mè' lè-mèlè, mè' model ngemmès, nyarè rang-bhârâng è sèttong kobhurân, bân anapa bâdâ sèttong orèng ghellâ' nang-tennang, ta' noro' lè-mèlè ghellâ', hadirin, ta' noro' ngemmès ghellâ'?" Singkat cerita, èjâwâb, "Iyâ, ghellâ' sè lè-mèlè ka'dissa' adalah orèng sè ngambâ' kiriman-kiriman Fatihah atau doa-doa dâri orèng muslimin bân orèng muslimat." Dhâddhi, para ahli kobhur nèka ngemmès, hadirin. Ngemmès atau ngambâ' du'a kaulâ bân sampèyan sadhâjâ nèka. Walaupun ta' onèng orèngnga. "Astaghfirullah li ahlil kubur, lil muslimin wal muslimat." Dhâddhi, adu'aaghi, mènta'aghi sapora dâ' para ahli kobhur sè Islam lakè' otabâ sè Islam binè'. Nèka èano, cè' èsarèna, cè' dhântèng dâ' nèka dâri ahli kobhur. Nah, bâdâ sèttong orèng nèka, hadirin, ta' dhântè' sakalè, nang-tennang. Anapa? Ècarèta'aghi ghellâ', ca'èpon engko' rèya la bâdâ kèrèman khusus bi' tang ana' sè teppa' ajhuwâlân è pasar. Tang ana' sè ajhuwâlân è pasar ghellâ' jhuwa nyambi ajhuwâlân, nyambi adzikir, nyambi maca Al-Qur'an, nyambi istighfar untuk adu'aaghi orèng seppo. Akhèrra jâgâ dâri mèmpè ghellâ', jâgâ pas entar ongghu ka pasar. Ingin membuktikan bâ' bhendherrâ ongghu mèmpè ghellâ'. Akhèrra entar ka pasar, hadirin, lakar pas bâdâ ongghu orèng ajhuwâlân, ajhuwâlân napa dâ' nèng bhâsa Arab ghulâ kaloppaè. Ajhuwâlân nèka orèng sè ajhuwâlân ghellâ' ta' bu-ambu sè akebbi', hadirin. Ta' bu-ambu sè akebbi', artèna adzikir dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala èkèrèmmaghi dâ' orèng seppo, orèng seppona. La nèka pentingnga kaulâ bân sampèyan sadhâjâ nèka ngèrèm Fatihah, Yasin, tahlil, adu'aaghi dâ' ahli kobhur. Karna èdhântè', hadirin, èdhântè'. Pan marè entar ka pasar, pas parcajâ, "Oh, iyâ, berarti arè sesuai bân tang mèmpè." Pan ghu' malemma amèmpè polè. Amèmpè polè bahwasana orèng sè sèttong ghellâ' ka'dissa', hadirin, la ta' nang-tennang kèya, pas noro' mèlè, noro' mès-ngemmès enga' sè laèn ghellâ' ka'dissa'. Pas ètanya'aghi, "Anapa sampèyan samangkèn mè' noro' mès-ngemmès? Jhâ' ri'-bâri' mè' nang-tennang?" Èkabâlâ, "Iyâ, tang ana' sè biyasana ngèrèm Fatihah jhuwa satèya la dâpa' omor." Akhèrra jâgâ polè dâri mèmpè, pas ètegghu polè è pasar, ternyata ana' ghellâ' sè ngèrèmè Fatihah ka'dissa' dâpa' omor ongghu. Dâri mèmpè ka'dinto, hadirin, hikmana kaulâ bân sampèyan nèka tekka' kèng maos Fatihah, istighfar nèka dâpa' dâ' mayyit, dâ' kobhurân, macellep dâ' atèna ahli kobhur, masalamet dâ' ahli kobhur. Nèka mon Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mon golong laèn bâdâ sè ta' parcajâ urusan nèka, hadirin. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, jadi, è dâlem rangka ka'dinto, kaulâ bân sampèyan ngaholi bhuju', jhughân ngaholi bângatowa kaulâ bân sampèyan sadhâjâ, malar moghâ ollè barokana. Amin, Allahumma amin. Sè nomer sèttong, 5 mennit aghi', ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè nomer sèttong, èngghi ka'dinto faidana hol ka'dinto, hadirin, nomer sèttong adalah adu'aaghi ahli kobhur. Enga' ghi' bhur sè ècarèta'aghi ka'dissa'. Nèka dâpa' nèka, hadirin. Adu'aaghi ahli kobhur. Dhâddhi sampèyan sè hadir dâri compo'na ka' kanto nèka dalam rangka adu'aaghi ahli kobhur. Napa polè ahli kobhur sè èdu'aaghi nèka min jumlatil auliya, para wali, para ulama, sè jelas nèka kaulâ bân sampèyan insyaallah bhâkal mèlowa barokana. Amin, Allahumma amin. Sè nomer dua, hikmana hol ka'dinto, hadirin, adalah mengingat kematian. Kaulâ bân sampèyan sadhâjâ nèka, hadirin, kalabân entar dâ' hol nèka otomatis kaulâ bân sampèyan nèka nga'-ngènga' jhâ' bhâkal kaulâ bân sampèyan nèka sadhâjâ bhâkal sèdhâ. Dhâddhi jhâ' karo kèng mèkkèrè Aqua tok nèka, adhu, dhâggi' èberri' Aqua bârâmpa, atau nèka bhunten. Hikmahnya adalah ghulâ bân sampèyan nga'-ngènga'è jhâ' bhâkal ghulâ bân sampèyan nèka bhâkal sèdhâ, sèdhâ. Orèng mon la enga' dâ' matè, orèng mon la enga' dâ' sèdhâ, biyasana sè ta' cakang ibâdâ nèka bisa cakang ibâdâ. Sè asalla ta' cakang asadâka nèka bisa cakang asadâ. Biyasana sè ampo jhubâ' kalakowan dâ' orèng, mon orèng nèka enga' ka matè, biyasana ampo atobhât pas bhâghus. Nèka hikmana orèng bilâ enga' dâ' sèdhâ. Dhâbuna ulama, "Kafa bil mauti wa'dhan." Cokop kalabân mengingat kematian adalah sebuah mau'izah dâ' ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Ta' osa nya'-bânnya' mau'izah, ghân entar dâ' orèng matè, ghân entar dâ' acara haul, nèka ghulâ bân sampèyan mengingatkan jhâ' bahwasana ghulâ bân sampèyan nèka padâ jhughân palèmana dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer tello' èngghi ka'dinto silaturahmi. Jadi, dengan bâdâna acara nga' mangkèn ka'dinto, alhamdulillah, ghulâ sareng Allah èberri' kasempatan hadir. Mangkana jhâ' bân ghulâ ghellâ' arè engko' èonjhâng dâ'-adâ'ân, mon pas engko' ta' hadir, pas bi' orèng ètoraè dhâggi' jhâ' bân ghulâ. Ghi' kèng bânnè nèka polè kèng ghulâ nata niyat. Apa entara ka ghuru, apa mamonè undangan nèka bi' anu ghulâ. Ghi' padâ berrâ' dâ' nèka. Jadi, hikmana sè nomer tello' èngghi ka'dinto silaturahmi. Orèng silaturahmi nèka, hadirin, sebagian è dâlem kitab èjellassaghi bisa nambâ lanjhâng omor. Semisal, omor ghulâ bân sampèyan nèng 50. La ètolès neng catetan nèng 50, karna cakang silaturahmi sareng Allah bisa ètambâi dhâddhi 60. Amin, Allahumma amin. Bisa lanjhâng omor, lanjhâng omor sè ibâdâ sè bhâghus, ibâdâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Cèpon mon patè nèka la ta' bisa bâ-obâ, pola kol 2, pagghun kol 2, bhunten. Bâdâ orèng nèka lakar catetanna, hadirin, catetanna jhubâ'. Tapè kalakowan-kalakowanna bhâghus, maka ghellâ' kalakowan jhubâ' sareng Allah èobâ dhâddhi bhâghus. Atau sebaliknya, kaulâ bân sampèyan bâkto è dâlem kandungan nèka la ècatet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala jhâ' orèng jiyâ bhâkal andi' nasibbhâ jhubâ'. Ternyata bâkto odi'eng nèka kalakowanna bhâghus. Entaran ka orèng ahli asadâka, èonjhâng bi' orèng entar, artèna kalakowanna bhâghus, maka ghellâ' catetan jhubâ' ka'dissa' sareng Allah èobâ bhâghus. Mangkana silaturahmi semacam ka'dinto, menghadiri acara undangan ka'dinto dalam rangka silaturahmi nèka di antarana bisa malanjhâng omor dâ' kaulâ bân sampèyan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Sè nomer empa', hadirin, èngghi ka'dinto sedekah. Kita napa ghi mensiarkan agama Islam, asadâka. Enga' nèka kan asadâka. Asadâka dâ' orèng, asadâka niatan untuk sadâkana bângaseppo, untuk sadâkana bhuju', untuk kebaikan bersama, nèka sadâka. Coba jhâ' sakènga tadâ' acara nga' nèka, la tadâ' onjhângan kabbhi, iyâ, è dimma kaulâ bân sampèyan sè nemmowa kocor nèka ta' kèra nemmo, aghâbây dhibi' sengka. Gara-gara adâ' nèka-nèka, akhèrra kaulâ bân sampèyan bisa asadâka bân bisa èberri' sadâka. Artèna ajaran-ajaran Islam enga' asadâka nèka dâpa' dâ' kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Dhâddhi nèka dhâddhi pelajaran dâ' kaulâ bân sampèyan sadhâjâ. Arèya rè, arè sadâkana bhuju' rè. Sadâkana bângaseppo rè, makalowar aèng dan lain sebagainya. Nèka sadâka nèka bisa ètèro kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer terakhir, hikmana haul ka'dinto hadirin adalah kita bisa meneladani noro' lalampana pasèra sè èhauli, terutama enga' samangkèn adalah bhuju'. Walaupun kita ta' patè onèng bânnya' sejarana, tapè kaulâ yakin bilâ èkoca' bhuju' berarti kèng bâdâ carèta. Napa polè nèka bâdâ peninggalannya, kaulâ ghi' bhuru mongkoro kènè' ghun neng HP kaulâ ghi' ta' assa, nèko dhibi' ghi' bhuru. Dhâddhi luar biasa nèka bukti sejarah. Jadi, hikmahnya hol harus kita menteladani. Menteladani pasèra sè èholi. Otomatis ka'dinto orèng bhâghus, amin, Allahumma. Napa polè ca'èpon ka'dinto serrèng èlèngghi sareng Kèyaè Ontab. Oh, berarti ka'dinto nèka bâdâ bhârâng saè, amin, Allahumma amin. Apa è dâlem kesempatan mangkèn ka'dinto, hadirin, bâdâ istilah pakholwatan. Nah, nèka sè bikin kita jadikan tauladan. Kholwat nèka napa, hadirin? Kholwat ka'dinto ca' Madhurâna seppè. Kholwat ka'dinto pè-seppè. Kholwat nèka è dâlem Islam bâdâ duwâ', hadirin. Bâdâ kholwat ka'dinto sè haram, bâdâ kholwat ka'dinto sè halal. Allahumma sholli ala Muhammad. Kèng ghulâ ghi' anu ghâllu. Kholwah ka'dinto artèna pè-seppè, atabâ nyeppè, atabâ menyendiri. Kholwah ka'dinto bâdâ duwâ', bâdâ sè halal, bâdâ sè haram. Mon sè haram napa contona? Nyeppè kèng è dâlem urusan maksiat. Mangkana bâdâ neng kètab nè istilah bâdâ kholwah. Orèng lakè' bân orèng binè' salaèn mahramma neng-enneng èpè-seppèn, makè kèng ta' dhing-seddhing, ta' nèka hukum haram. Dâ' nèka. Mangkana mon bâdâ bânnè mahramma jhâ' acem-macem, makè kèng ta' acem-macemma. Kèng neng-enneng bhâi, è lem compo' atabâ è lem sèttong kennengngan kè wâ'-duwâ'ân bân bânnè mahramma pè-nyeppè nèka hukumma haram. Nèka pon jelas nèka neng kètab nèka. Kholwah. Terros bâdâ kholwah sè halal, sè bhâghus, sè èlakonè sareng para ulama, para wali, para wali ulama terdahulu, termasuk samangkèn ghi' bâdâ kèng kaulâ bân sampèyan ta' onèng. Nèka termasuk khulwah sè èridhoi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, khulwah sè halal. Napa? Èngghi ka'dinto kennengngan sè èghâbây untuk nyeppè atau menyendiri kèng tojjhuna untuk taqarrub ilallah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mon para wali nèka, para ju'-bhuju' nèka, hadirin, pastè andi' tempat nyeppè. Jangankan kèng para wali, kaulâ bân sampèyan bhâi, insyaallah bâdâ di antarana kèto. Kaulâ bân sampèyan nèka kadhâng dhâggi' è po'-compo' nèka bâdâ tempat pakholwatan nèka. Biyasana ro' langghâr mon kaulâ bân sampèyan. Atabâ kadhâng è lem kamarra dimma abhâjâng ko' sè khusyuk bundhina, ila' dhiyâ. Dâ' nèka. Pastè andi' kennengngan sampèyan untuk tennang, awirid, adzikir dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, tekka kèng neng ampèrra kè, è kamarra kè, atabâ è langghârra. Kaulâ pribadi lè-ngalè, kaulâ orèng kan bhusenan. Kadhâng neng è Gimah, kadhâng neng Bunattas, kadhâng adâ' pinda kaulâ. Nyarè tempat sè ngadhep dâ' Allah tennang, dâ' nèka la. Ya, otomatis mon tennang nèka awirid dâ' Allah tennang. Dâ' nèka kaulâ bân sampèyan ya kodhu nèndhâ, dâ' nèka la. Kodhu andi' pakholwatan, andi' tempat nyeppè ngadhep dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' sampè' compo'na sampèyan sadhâjâ, compo' nèka wah karo kèng èghâbây tèdung, èghâbây napa, kodhu bâdâ tempat, palèng tidak ngampar sajâdâ sampèyan è langghârra. Arè tempat engko' sè abhâjâng arè. Jhâ' sampè' bâdâ ganggu, arè engko' untuk sè abhâjâng, untuk sè ngajhi Qur'an. Nèka la èkoca' pakholwatan. Tempat nyeppè. Nah, termasuk bhuju' ka'dinto bâdâ pakholwatan atabâ tempat nyeppè, tempat neng-enneng sè taqarrub dâ' Allah, masemma' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. È dâlem Islam èterrangngaghi apa tojjhuna kholwat ka'dinto, hadirin. Kholwat nèka adalah merupakan jejak-jejak langkah Nabi. Nabi Musa nèka tempat pakholwatannya sampè' èdhâbuwâghi, "Wa kallamallahu Musa taklima." Nabi Musa nèka sempat èdhâbuwâghi pernah abu-dhâbu sareng Allah. È ka'dimma tempat pakholwatan Nabi Musa? Neng Gunung Turisina. Nabi nèka. Nabi Muhammad Nabi Muhammad nèka bâdâ jhughân pakholwatannya. È ka'dimma? Gua Sur. Gua Hira napa Sur? Sarè dhibi' neng sejarah ka'dissa'. Gua Hira. Kaulâ alhamdulillah ta' pernah dâpa' kèng neng è bâbâna. Onèng ka Gua Hira nèka. Bahkan è dâlem carèta sejarah, hadirin, Nabi Muhammad nèka khulwah neng Gua Hira nèka bâdâ sè adhâbu 10 arè, bâdâ sè adhâbu sampè' sabulân. Iyâ ta' adhâ'âr, sèra sè ngèbâ dhâ'ârân bâkto nèka adalah istrinya, na' rajina Nabi Muhammad, yaitu Siti Khadijah. Molè dâ' dâlem ngèbâ dhâ'ârân, èterraghi polè ka Gua Hira ka'dinto. Dalam rangka Nabi Muhammad ka'dinto nyeppè atau khulwah, menyendiri untuk menyatukan dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di situlah Nabi Muhammad menerima wahyu. Tempat komunikasi kita dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika kita bâdâ è kennengngan, è kennengngan sè tennang, kita bisa menyatu dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk enga' Bhuju' Tagrini sampè' mangkèn bâdâ sajâdâna ka'dissa', hadirin. Ka'dissa' jelas bukti sejarah bahwa nèka sajâdâna bhuju' napa ghi tempat ibadahna Bhuju' Tagrini. Pastè bâdâ lampat sejarahna. Nah, nèka sè èkoca' kholwat. Kholwat nèka penting. Aduh, mon adhungèng para nabi, para wali, corang kita nè ta' dhugghâ, hadirin. Kita makin maso' ka level bâbâ. È dâlem kitab tasawuf èjellassaghi apa gunana kita kholwat, menyepi atau menyendiri atau uzlah, bahasanya neng kitab nèka bâdâ dhâbu uzlah. Nèka tojjhuna di antara kita ma'lè ta' terlalu memikirkan dunia. Mangkèn nèka kaulâ bân sampèyan kan sè èpèkkèrè coma dhunnya. Coba ketika kaulâ bân sampèyan sadhâjâ nèka, hadirin, ruwet mèkkèrè dhunnya, cobalah ngala' è dâlem saarè tekka' 5 mennit atau samennit sampèyan menyendiri. Yâ, mon bisa nga-tengnga malem. "Wa minal laili fatahajjad." Ketika malem èsoro tahajjud, makè ta' tahajjud, terus penting sampèyan neng-neng. Jâgâ ngampar sajâdâ è langghârra atau è dâlem kamarra, awirid, "Ya Allah, ya Allah." Ketika abâ' sibuk dengan urusan dunia, coba sekali-kali kita kholwat, nyeppè, ngatorraghi dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau pèkkèr-mèkkèr, apa aslina kaulâ bân sampèyan nèka tojjhun odi' nèka apa sebenarnya? Apa kèng untuk soghi? Bhunten. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Kaulâ bân sampèyan ècipta'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, manossa bân jin nèka ècipta'aghi hanya untuk menyembah. Ketika kaulâ bân sampèyan ta' sukses neng urusan dunia, la ta' soghi, ajhuwâl la ta' ju-paju, la pas entar dâ' Allah. Taqarrub dâ' Allah, awirid, maca istighfar, maca shalawat. Ah, nèka bisa atè kaulâ bân sampèyan nèka tennang. Amin, Allahumma amin. Ya, nèka dhâddhi lalampana bhuju', bâdâ istilah pakholwatan, tempatnya nyeppè atau taqarrub ilallah. Kaulâ bân sampèyan kodhu nèro nga' nèka, hadirin. Makè kaulâ bân sampèyan bânnè bhuju', ma' pola nèddhâ bhuju' nèka pas padâ dhâddhi orèng bhâghus. Amin, Allahumma amin. Terros sè terakhir, palèng terakhir, karena bâkto la malem, nèka dhâbuna Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari è dâlem kitab Al-Hikam, è dâlem mengutip dhâbuna Kanjeng Nabi, neng akhir zaman nèka, orèng nèka harus, cèpon ghellâ', harus khulwah. Khulwah harus lari dari karopekan dunia ghellâ'. Mon kaulâ bân sampèyan selalu berkecimpung dâ' orèng-orèng sè abisnis, dâ' orèng-orèng sè soghi, dâ' orèng sè sibuk bân harta, urusan akhèrat nèka bisa èlang, hadirin. Dhâddhi, li sakalè kaulâ bân sampèyan nèka kodhu lari dâri urusan nèka. Kodhu buru dâri urusan nèka, ma'lè kaulâ bisa semma' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba la sampèyan mon ta' parcajâ, ghân samangkèn sabiyasana 24 jam bân arè nèka mèkkèrè dhunnya, mèkkèrè sabâ, mèkkèrè sapè, mèkkèrè dhâghângan dan lain sebagainya. Coba 5 mennit bhâi sampèyan la ju'-toju'. Ju'-toju', cèpon kaulâ ghi' buru è langghâr, pamantep. Astagfirullahaladzim. Maca istighfar, nyo'on sapora dâ' Allah. Nèka kaya aslina sè tennang dâ' nèka. Sè matennang bân nèka memang adalah tojjhuwân aslina. Kèng mon ècarèta'aghi è dâlem kètab, uzlah nèka atau khulwat nèka biyasana terjadi è tempat sè jauh dâri manossa. Maka mon para nan-sunan, para ju'-bhuju' biyasana bâdâ è kemah dâ' nèka. Mon ghulâ bân sampèyan nèka la jhâ' nèro urusan nèka, dhâggi' pas nyarè nong-ghunong, pas pè-seppè, pas ta' molè kèya, dâ' nèka kalakowan nèka. La è langghâr bhâi sampèyan la khulwat, taqarrub ilallah, masemma' dâ' Allah, maca istighfar, nèka noro' lalangkana bhuju' ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, malar moghâ ollè barokana. Amin, Allahumma amin. Dhâddhi, pakholwatan nèka, hadirin, adalah bukti sejarah bahwasanya nèka langkah-langkahnya orèng soleh atau solehah untuk masemma' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin cokop saka'dinto, korang lebbina ghulâ nyo'on sapora. Wabillahi taufiq war ridha wal inayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.